Видза оланныд, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын либӧ WhatsApp-ын. Номерыс телеэкран вылын. Сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ, Выль во водзын ми козьналам «Ми тані олам» гижӧда толстовка. А талун миян студияын гӧсьт, йӧзкост творчество сӧвмӧдан да тӧдӧмлун кыпӧдан шӧринын уджалысь Даниил Шомысов. Чолӧм, Даниил. Чолӧм, видза оланныд. И вот кутшӧм могӧн ме тіянӧс талун кори. Ті, Даниил, неважӧн босьтінныд республикаса юралысьсянь грант. Буретш ті гижинныд кык грант таво, да, ӧти грантсӧ нин пӧртінныд олӧмӧ, вӧчинныд нин, да, и вот тайӧ мӧд грантсӧ тшӧтш ӧні, да, тайӧ грант вылас ті ветлінныд Ижма. Тадзи? Да, Ижемскӧй район ветлім. Ну, верма висьталны, кыдзи. Да, мый сяма грант, да. Ну, грантыс вӧлі гижӧма экспедиция вылӧ, мед мунны кытчӧ колӧ, Ижма, населённый пунктъяс разнӧй сэтӧн, ачыс Ижма, Сизябск, Мохча, Мошъюга. Да. Уна сикт вылӧ гижинныд грант? Сизим. Гижим куим сикт вылӧ, но мунім нёль сикт. Артмис тайӧ. Да, тадзи артмис. Тайӧ лунъяссӧ, да? Ті ветлінныд сизим лун кежлӧ буретш. А, да, сизим лун, ӧти вежон, да. И тайӧ сизим лунас ветлінныд нёль сиктӧ. Да. А кутшӧм тіян вӧлі вообще могыс тайӧ экспедицияыслӧн? Тайӧ грантас гижинныд жӧ тайӧ могсӧ, да? Кутшӧм могӧ? Ну, кыдзи век, экспедиция, мед чукӧртны фольклорнӧй, этнографическӧй материалъяс, бӧрын йӧзӧдны, публикуйтны в виде кутшӧмкӧ небӧг, может, вӧчам, или кӧсъям вӧчны неыджыд видеофильм, сэтшӧм миян коллега сійӧ снимайтіс телефон вылӧ, ну, сылӧн лӧсьыд телефон, всякие киноэффектъяс, вот. Ага. Кыдзи ми ветлӧдлам, кыдзи ми пырам, петам, вот. Кыдзи сёрнитанныд йӧзыс? Да, да, естественно, тайӧ тоже. И асьсӧ материалсӧ тшӧтш гижинныд тайӧ телефон вылӧ? Да, да. Став тайӧ материалсӧ, то есть гижинныд телефон вылӧ и ещӧ диктофон вылӧ? Или вот водзті вӧлі экспедиция ветлӧны и гижӧны диктофон вылӧ. Но а ӧні? Основной уджалысьяс, как бы грант пытшкын сійӧ вӧлісны кык специалистъяс, ме вӧлі организатор. То есть ме веськӧдлі кыдзи... Группаӧн. Да, группаӧн. А именно гижӧдісны специалистъяс. Специалистъяс. Коми научнӧй центрысь, тайӧ кык морт, Галина Сергеевна Савельева и Бойко Юлия Ивановна. Сійӧ кыкнанныс уджалӧны Коми научнӧй центрын, Институт истории, языка и литературы. Вот. Сійӧ кыкнанныс фольклористъяс, этнографъяс. Вот. И вот сы вӧсна ме сійӧслы сеті тайӧ уджсӧ, мед сійӧ... Мед найӧ гижасны. Да, сійӧ лӧсьыдджыка тӧдӧны, кыдзи тайӧ колӧ ставсӧ вӧчны, гижны, дасьтыны, ну, материалсӧ, да? Материалсӧ, да. Мед сэсся сійӧс позис кокньыда, сідз шуам, оцифруйтны, да, позис сійӧс сэсся бӧрас гижанныд, ну да, кыдзи тайӧ, ну, мунӧ тайӧ уджыс. Да. Сначала пуксянныд, включитанныд диктофон, но абу диктофон, Юлялӧн вӧлі диктофон, Галина Сергеевналӧн вӧлі сійӧ камера вылӧ снимайтіс век. Мыйла тайӧ тоже зэв важнӧй, как бы фиксируйтны видео вылӧ мортсӧ. Мортсӧ, да. Коді висьтасьӧ, да? Да, да, да. Ставыс важнӧй. Кыдзи сійӧ шуӧ, ну, жесты, там сійӧ мыйкӧ петкӧдлас, кыдзи, допустим, кыдзи... Кыдзи мый вӧчліс, да, кутшӧмкӧ традицияяс йылысь, да, шуам. Обряд кутшӧмкӧ, или кыдзи танцуйтісны, ну и так далее. Кыдзи пасьталісны паськӧмсӧ, ну, ставыс важнӧ, поэтому камера сійӧ лӧсьыдджык. Важӧн вӧлі, водзын вӧлі тадзи диктофон вылӧ фиксируйтӧны, ӧні колӧ, конечно, камера вылӧ. Тайӧ бурджык, лӧсьыдджык. Медводз, конечно, кольӧ мортыс ачыс, да, коді тайӧс висьталӧ, да, артмӧ, да, и сійӧ ставсӧ вочавидзӧ сідзи, кыдзи сійӧ вот тӧдӧ, да, и татӧн нин тӧдчӧ, оз сӧмын гӧлӧс, а дзик буретш, кыдзи ті шуинныд, ставнас обрядыс, да? Да, да, да. Сы вӧсна мый обрядъясын эм, дерт, кывъяс, кодъясӧс шуӧны, да, но мый да кыдзи вӧчӧны, водзті вӧлі оз позь гижны. Сы вӧсна мый ме ачым тоже тшӧтш коркӧ ветлі экспедицияӧ, тійӧ буретш университетын велӧдчигӧн тшӧтш, ме гӧгӧрвои, тшӧтш ветлінныд татшӧм экспедициясӧ. Ме велӧдчӧм дырйи эг ветлы, ме велӧдчӧм бӧрын. ветлі, кор уже уджалі ачым университетын, вот сэки ме ветлі первойысь Усть-Цилемскӧй районӧ. Ме вообще велӧдчи роч кафедраын. Абу финно-угра, а вот роч кафедраын. И чукӧртін роч фольклор? Роч усть-цилемскӧй фольклор, да. Тоже зэв интереснӧй вӧлі. Ну, сыысь менам та карьера, фольклорнӧй карьера заводитчис, позьӧ шуны, рочысь. Но ӧні ме гӧгӧрвоа, мый ме ачым коми, и тайӧ как бы несправедливо тадзи получайтчӧ, быттьӧ роч, ой, коми, а роч фольклорсӧ чукӧрта. Колӧ... Колӧ тшӧтш туялны комисӧ. Да. Гӧгӧрвоинныд ті? Да, да, да. И муні... И дасьтінныд татшӧм экспедиция, да? Да, дасьті. Татшӧм грант гижинныд, да? Ну, экспедиция, ну, тайӧ мӧвпыс гижны грант экспедиция вылӧ абу менам. Тайӧ локтіс юрӧ менам заведующӧй отдела, Людмила Васильевна Баева, центрын уджалӧ тоже. Вот сійӧ шуис, колӧ гижны грант, кытчӧкӧ мунны, мыйкӧ, ну, чукӧртны коми фольклор, да. Сы вӧсна мый сійӧ ньӧжйӧникӧн вошӧ, да? Конечно, да, дерт, вошӧ. Кадӧн, кадӧн, тайӧ оз нин коль. Но на самом деле, кыдзи окажитчис, кор ми уджалім сэтӧн, кор ми сэтӧн ветлӧдлім, сёрнитім йӧзкӧд, традицияыс ловъя. Да, ловъя на. И абу татшӧм всё, как абу сэтшӧм эскӧмыс эм на татшӧм, кыдзи шуны, пыдын на эскӧмыс. Да, да, да. То есть йӧзыс век на эскӧны сыӧ, мый налӧн пӧль-пӧчьяс эскисны и видзӧны тайӧ традициясӧ, вӧчӧны ставсӧ, кыдзи налӧн пӧль-пӧчьяс. Да, уже этшаджык, как бы, этшаджык бырӧ ставыс, но как бы тайӧ кутшӧмкӧ частицаяс колены всё равно, вот. А кутшӧмкӧ областьяс фольклорын сійӧ вообще татшӧм прям бура колӧма. Вына, ну, кыдзи ёна ещё татшӧм ловъя на. Например, вот демонология, сы йылысь бӧрынджык, ну, водзджык позьӧ сёрнитны. А гашкӧ висьтыштанныд, вот тійӧ чукӧртінныд мыйджык, вот мый чукӧртӧ фольклорист? Гашкӧ, коді оз тӧд, йӧзлы висьталам. Ну, понятно, сійӧ чукӧртӧны сьыланкыв фольклор, песенный фольклор, рочӧн кӧ шуны, проза, устная проза, то есть висьтъяс. Висьтъяс, ну, эм татшӧм терминъяс, рочӧн быличка-бывальщина, предание. Быличка-бывальщина — тайӧ как раз татшӧм висьтъяс, кытӧн о встрече с нечистыми, вот, тадзи, ну, кыдзи комиӧн шуны. Лёк вынъяскӧд паныдасьлӧм, да? Лёк вынъяс, да, да, да. Паныдасьны йылысь. И тайӧ бура колӧма. Исторические сведения и так далее. Татшӧм. Ну, всякое разное. Обрядъяс, кыдзи обрядъяс вӧлі нуӧдӧны, вот. А гашкӧ, аслыд вот кутшӧмкӧ выль обряд восьтінныд, мый вӧчӧны талун Ижмаын? Кутшӧмкӧ вот тіянлы вот вӧлі абу тӧдса буретш. Обрядъяс татшӧм уже, татшӧм кулӧм уже, ну, уже кулісны, как, бырисны. Бырисны нин обрядъяс. В основном, да. А вот эскӧмыс, вераыс, да? Ну, то есть... Ну, просто кыдзкӧ оз вӧдитны тайӧ, оз вӧдитчыны нин, оз нинӧм вӧчны, да? Да, да, да. Ӧні как бы сиктса олысь, талунъя олӧмын жӧ найӧ олӧны. Да, кыдзи карса олысь, вот примерно веськодь. Вот. Ӧткодя. Да, сійӧ тоже пукалӧны гаджетын, видзӧдӧны, там, компьютерын, интернетын пукалӧны. Вот. Сӧмын, наверно, верстьӧяс, пӧль-пӧчьяс, наверно, ёнджыка, да, вот сійӧ традицияяс кутчысьӧны. Да, но как бы слишком пӧрысьяс тоже сійӧ сьӧкыд сёрнитны, мыйла сійӧ, ну, уже слабӧйджык, как бы, юрӧн. А, оз нин вермы казьтыштны, мый сэтӧн вӧлі, да? Да, а как бы, на удивление, томджык мортыс вермас висьталны татшӧм кутшӧмкӧ неожиданнӧй торъяс, кодъясӧс пӧрысьясыс оз нин вермыны казьтыштны. Да, да, да. Кутшӧмкӧ вот разное поколение, разное висьталӧны. Но том йӧзыс тоже висьталӧны. Миян медся том информант вӧлі библиотекаын ныв. Сылы, наверно, ну, 66 арӧс. Вот сійӧс ми заводитім вообще чукӧртны. То есть сійӧ вӧлі медся первой информант. То есть ми сы дорӧ локтім, сійӧ миянлы висьталіс, код дорӧ колӧ мунны, кодлӧн колӧ юалны, а в итоге сійӧ ачыс лоис первый информант. Ме просто юалі, а тэ быттьӧ ачыд, ну, эн и там висьталӧй кутшӧмкӧ страшнӧй висьтъяс, да? Вот эшшӧ сійӧ шуис. Ну вот, ми дзоля дырйи чутъясим, тадзи шуис, чутъясим. Ме даже эг кыв татшӧм кывсӧ некор. Вот, а чутъясим — тайӧ быттьӧ висьталны шуштӧм висьтъяс. А, чутъясим, тадзи Ижмаын шуӧны. Да, ну, сійӧ тадзи шуис. И вот первый татшӧм, как бы, материал фольклорный лоис, тайӧ кыдзи сійӧ миянлы висьталіс, кыдзи сійӧ вӧлі, ну, висьталӧны гӧрд сарапана кутшӧмкӧ баба йылысь. Быттьӧкӧ кутшӧмкӧ места, сэтӧн кытысь, ну, сійӧ ачыс, кытӧн вот тайӧ гӧрд сарапана баба, ну, появляется, ну, появляется. Ветлӧдлӧ, да? Ветлӧдлӧ, и сійӧс аддзӧны, ну, йӧзыс. Ползьӧны. Ползьӧны, да, кутшӧмкӧ вот татшӧм. Ну, вот это типичная быличка и эм. То есть быличка — кутшӧмкӧ текст, кутшӧмкӧ повзьӧдчана торйӧн. Да, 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 повзьӧдчана торйӧн, да. И сылӧн татшӧм и цель и эм повзьӧдны, как бы, тайӧ фольклорнӧй жанрын лэн татшӧм. Тадзи важ йӧз повзьӧдлісны быттьӧкӧ ӧта-мӧдсӧ или челядьсӧ, или кодӧс, тайӧ вот мый вылӧ вот именно? Ну, тайӧ просто мифологическое мышление, как бы, тайӧ вот, коді всё равно вич, ну, как бы, йӧзкостын всё равно тайӧ эм мифологическӧй мӧвп татшӧм, мӧвплун или кыдзи шуны, мышление, как бы. Да, да, да. Вот, всё равно. И тайӧ вуджӧ ӧтиксянь мӧдлы. Да, да, да. И вот сійӧ кутшӧм вот том вӧлі, тайӧ ныв, который библиотекаын уджалысь. Вот, а сійӧ тоже, вот. Век на сылӧн вежӧрын эм, кодкӧ сійӧ вот, да, ичӧт дырйи висьталіс, да? Ретранслируйтӧ всё равно, вот тайӧ мый позьӧ вӧлі гижӧдны там 90-летний кутшӧмкӧ пӧчлысь, да? Пӧчлысь, да. Либӧ пӧльлысь, да? А ми сійӧслысь босьтім татшӧм материал. И сійӧ материалыс зэв интереснӧй тіянлы кажитчис. Ну да, бӧрын даже татшӧм, кыдзи, вӧчсис татшӧм блог, коді позьӧ даже нимтыны «Гӧрд сарапана баба висьтъяс». То есть гӧрд сарапана баба йылысь, да? Йылысь висьтъяс, да. Кутшӧмкӧ мӧд сиктӧ-грездӧ мунам, сэтӧн мӧд мортлӧн юалам, сійӧ тоже. Ну, а гӧрд сарапанысь эн и висьталӧй татӧн. А сійӧ шуас, да, миян тоже татӧн. Ну, и вот тадзи и формируйтчӧ татшӧм блог. Вот. Например. И вот прям целый татшӧм, ну, дзонь татшӧм цикл артмис, цикл, да? Артмис, да, да, да. Сы вӧсна мый быд сиктын артмӧ тайӧ гӧрд сарапана ань йылысь висьтыс. Да, ну вот тайӧ эм демонология татшӧм, вот. Блок демонологический, блок сьыланкыв традиция, песенная традиция. Но ме сьыланкыв традициясӧ лӧсьыда ог тӧд, тайӧ ёнджыка, унджыка гижис Галина Сергеевна Савельева, сійӧ просто супер специалист, вот, сійӧ по песенному фольклору, песенному фольклору серти, вот. Сейчас ми водзӧ сёрнитам, и вот миян татӧн жӧ телевизор видзӧдысьяс буретш гижӧны юалӧмъяс. Ну, ме буракӧ юалі нин, сюрисӧ мыйкӧ выльыс, ӧд уна нин фольклорыс чукӧртӧма, дасьтӧма, эм-ӧ выльторйыс, вот Ирина Дульцева юасьӧ. Тіян чайтӧм серти, вот специалистъяс мый шуисны, уна выльторйыс вообще сюрис, мый, шуам, найӧ водзті вот эз кывлыны, эз чукӧртлыны, гашкӧ, вот кутшӧмкӧ сэтшӧм. Тайӧ век тӧдчана тор. Неуна сьӧкыд чёткӧ тадзи висьталны, мыйла туялны колӧ материалсӧ. Да, колӧ став материалсӧ, коді водзын вӧлі записывайтчӧ, ну, чукӧртчӧма вӧлі. Сійӧ водзті нин кодӧс чукӧртісны, да? Сійӧ тоже колӧ тӧдны ставсӧ. А, ну, то есть век кутшӧмкӧ выльторъяс сюрӧны. Да, да. Ну вот, например, вот ме ӧні вот висьталі гӧрд сарапана. Да, вот мыйкӧ выльтор, да, всё равно. А вӧлі кӧ коркӧ важӧн, сійӧ отсалас систематизируйтны сійӧ, мый нин вӧлі, шуам, да? Да, да, да. Ӧтик висьт вӧлі, да, а ӧні вот татшӧмыс, гашкӧ, сюрис некымын, да? Да, да, да. То есть эм кутшӧмкӧ инвариант, а бӧрын вариантъяс. То есть инвариант, ну, кутшӧмкӧ татшӧм модель, текстовӧй модель, а бӧрын разнӧй вариацияяс эм. Вот. А центральнӧй татшӧм персонаж лоас гӧрд сарапана, например, баба. И разнӧй сюжетъяс. Сы гӧгӧр вермасны лоны разнӧй сюжетъяс, и тайӧ сюжетъяссӧ сэсся учёнӧйяс чукӧртӧны и туялӧны, мый жӧ сэні буретш вӧлӧма. Ну, ещӧ чукӧртім народнӧй йӧзкостса календарь йылысь, то есть тайӧ праздникъяс. Мый вежа дырйи вӧчисны, там, кыдзи празднуйтісны, мый ыджыд лун вылын. Та йылысь, гашкӧ, сёрнитам неуна сёрӧнджык, а ӧні шуӧны, мый миян лоӧ неыджыд реклама. Ме казьтышта, эфирын мунӧ «Ми тані олам» уджтас, и миян эфирын Даниил Шомысов. И ми сёрнитам налӧн экспедиция йылысь, кыдзи найӧ чукӧртісны фольклор. Даниил, вот ті шуинныд, мый тіян фольклорнӧй экспедицияын артмис чукӧртны уна, шуам, гажъяс йылысь, да? Мыйджык тайӧ вӧлі? Вот мыйджык, гашкӧ, чуймӧдіс туялысьясӧс, кор чукӧртінныд? Гашкӧ, пара эпизод. Ну, татшӧм ставыс тӧдӧны типичнӧй обрядъяс, кыдзи вӧлі гадайтчыны? Гадайтчыны, кыдзи вӧлі ветлӧдлыны, кисьтӧны там пессӧ, да, да. Ну, то есть, кыдзи кимӧстичны или кыдзкӧ тадзи. Да, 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 да. Да, да. Вот, ну, Рӧштво дырйи тайӧ. Рӧштво дырйи, вежа дыр, то есть, да, 7-сянь 19. 19-ӧд лунӧдз, да? Да, да. 7-ӧдсянь 19-ӧд лунӧдз? Рӧштвоысь Василей лунӧдз, вот. А, 13-ӧй. Вот, вот. Да, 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 да. Мый тайӧ лунъяснас вӧлі вӧчӧны, да, кыдзи тайӧс вӧчӧны, да, став традицияяс тайӧс тшӧтш йӧзыс. Да, да. Вот сэтӧн информантъяс вӧлісны уже 50-х годов рождения, вот всё равно, как бы, мыйкӧ тӧдӧны, казьтӧны. Вот. Ну, ещӧ йи кор йиыс мунӧ тулыснас, вот та йылысь тоже юалім. Тшӧтш кутшӧмкӧ эмӧсь традицияяс. Да, ну, допустим, мыськыны, эз мыськыны чужӧмсӧ, а вот та йылысь юалім, но татшӧмыс эз вӧв. Ну, просто кыдзкӧ празднуйтісны, тоже казьтӧны йӧзыс татшӧмсӧ. Тайӧ тшӧтш на кольӧма, да? Тайӧ традициясӧ найӧ видзӧны и тадзи на вӧчӧны, кыдзи на... Эз нин коль, а просто вӧлі тайӧ. А, найӧ казьтылӧны. Казьтылӧны, мый тайӧ вӧлі, да. То есть оз нин вӧчны нинӧм асьныс? Ёнасӧ? Ёнасӧ оз, а, ну, но казьтылӧмыс кольӧма. Да. Кыдзи, гашкӧ, налӧн ичӧт дырйи вӧлі, да? Тадзи. Ичӧт дырйи вӧлі ёнджыка тайӧ ставыс виччысьӧ, а ӧні, а ӧні ньӧжйӧникӧн вошӧ ставыс. Да, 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 да. И миян то татӧн бара на гижӧны, Ирина Дульцева бара юасьӧ. Эм и ижмасаяслӧн, рочӧн эськӧ гижӧмаӧсь, причитаниеяс, казьтыла университетсянь, татшӧмыс вӧлі ижмасаяслӧн. Да, та йылысь, конечно, тоже, дерт, юалім. Просто причитание, бӧрдӧдчан кывъяс, татшӧм сьӧкыд жанр, ну, записывайтны тайӧ сьӧкыд, мыйла. Найӧ долженӧсь пырны тайӧ. Да, и вот ми заводитім, тадзи ме юаси, юаси та йылысь, и вот ӧтик женщина сійӧ кутіс быттьӧкӧ, заводитіс мыйкӧ висьталны, а сійӧ, ну, видзӧдам, сійӧ ӧні бӧрдас, и всё, стоп, ну, быттьӧкӧ. Ну, сьӧкыд бӧрын сёрнитны, сійӧ, ну, бӧрдас. Да, мортыс кӧ пырас сійӧ состояние, да, сылы лоӧ сьӧкыд сэсся мыйкӧ висьталны, и тіянлы ещӧ на мыйкӧ сетны. Да, сэсся бара колӧ сійӧс сэтысь перйыны. Перйыны, да, тайӧ состояниеысь. А сы вӧсна мый бӧрдӧдчан кыв, ну, збыль зэв сьӧкыд жанр, тайӧ кор бӧрдӧдчӧны, кор нылӧс сетӧны верӧс сайӧ, да, кор армияӧ колльӧдӧны, ещӧ на нӧшта сэтӧн. Кор родственникыс кулас, вот. Да, да. Тайӧ основной, ну, ёнджыкас. Да, да, тайӧ, наверное, ӧні, тайӧ главный, как бы, Сійӧ век на кольӧма? Сійӧ, да, но сійӧ уже татшӧм, кыдзи шуны, ёна вежсьӧма. Вежсьӧма и этшасьӧма, вот кыдзи. Да, этша кольӧма сійӧ, да, вот, да, мый вӧлі водзті, да? Да, да, да. То есть важӧнджык вӧлі, может, ыджыд татшӧм текстъяс. Бӧрдӧдчан кывйыс, да? А ӧні кутшӧмкӧ куим-нёль кывсӧ правильно шуасны. Вот. Но тоже, тайӧ тоже как бы остаток. Вот. Мый ӧні кольӧма буретш бӧрдӧдчан кывъясысь. Да, тайӧ тоже, тайӧ тоже как бы важный. Даже татшӧм как бы дзоля фрагмент, сійӧ дзоляник, ичӧтик, сійӧ тоже важнӧй. Ставсӧ колӧ фиксируйтны. Ӧні. Потому что ставыс ӧні, сы вӧсна мый ӧні ставыс быръйӧ. Да, и, гашкӧ, регыдъя кадӧ нин тайӧс лоас зэв сьӧкыд чукӧртны, сы вӧсна мый оз ло. Оз лоны найӧс, кодъяс вермасны висьтавны, мый тайӧ татшӧмыс, кыдзи тайӧ вӧлі, да? И, гашкӧ, традицияяс оз нин кут сэтшӧм. Ӧні нин татшӧм поколение олӧ, коді эз ачыс мыйкӧ вӧчны или тайӧ нуӧдны кутшӧмкӧ вот тайӧ обрядъяс или эз сьылны ачыс, а просто казьтылӧны. То есть, может, водзджык кӧ там тӧль-пӧчьяс, да, 20 во сайын, гашкӧ. 20 во сайын ещӧ ачыс вӧлі справляйтӧны тайӧ ставсӧ, а ӧні уже татшӧм поколение, кодлыслӧн бать-мамыс только вӧлі тайӧ вӧчӧны, а ӧні сійӧ только казьтылӧны. Сы вӧсна мый, да, бӧрдӧдчысьыс ачыс эз нин коль, бӧрдӧдчысьясыс эз нин коль нин, да? Ну, так да. Кутшӧмкӧ торъя йӧз ведь вӧліны, да, кодъяс вӧлі бӧрдӧдчӧны, или тайӧ ставныс вӧлі? Да, да, тайӧ специальнӧй мортъяс, йӧз вӧлі татшӧм, да. Да, найӧ вӧлі бӧрдӧдчӧны, и найӧ вӧлі вӧчӧны тайӧ. Сійӧс вӧлі корӧны, мед сійӧ вот бӧрдыс специальнӧя. Потому что сійӧ лӧсьыда кужис бӧрдны, допустим, вот. И висьтавны колана ногӧн тайӧ кывъяссӧ. Да, формулаяс, ну, специальнӧй формулаяс там. Ну, висьталӧны, кыдзи сійӧ вӧлі олӧ, кутшӧм сійӧ вӧлі лӧсьыд, кутшӧм сійӧ вӧлі бур, бурӧсь. Вот, и так далее. Кутшӧмкӧ бур казьтылӧмъяс татшӧм. Да, да, да. И колана ногӧн, колана кывъясӧн. Да, да, да. Потому что фольклорный, это вот это, фольклор сійӧ формула ещё как бы состоит. Да, и тайӧ формуласӧ вӧлі найӧ видзӧны, да, зэв бура. И тайӧ формуласӧ вӧлі должен кутны, мед, шуам, мортыс кор мунӧ, налӧн вӧлі, мортыслӧн вӧлі ставыс бур, мый сійӧ вот колана ногӧн тайӧ традициясӧ пыр видзис. Да, формулатӧг фольклорыс оз вермы лоны вообще, тайӧ уже абу нин фольклор, и кор формулаяс вот бырӧсь, сійӧ уже абу фольклор, потому что тайӧ татшӧм формульнӧй тор. Тор, да, да, да. А вот татӧн ещӧ миян нӧшта юасьӧны: Александр Чувьюров, повзьӧдчӧмыс абу сӧмын лёк, но и пӧльза вайӧ мортлы. Повзьӧдчӧм. Ну, понятно, что, наверное, мы сёрнитім. Челядьӧс вермисны специально тадзи повзьӧдны, мед сійӧ эз мунны сэтчӧ, эз вӧчны сійӧс, там вот, ну, видзисны. Да, да, да. Мед мыйкӧ эз вӧчны или, наоборот, вӧчисны. Но эм уна татшӧм тоже, уна татшӧм висьтъяс, кытӧн абу татшӧм функция. Просто вот, просто тадзи висьталӧны, тадзи вӧлі. Вот сійӧ тадзи. А, кутшӧмкӧ вӧвлӧмтор. Да, тадзи вот они лыддьӧны, мый тадзи вӧлі. Вот просто. И тайӧ вот рыжечӧ мифологическӧй вот это. Вежӧртас, мӧвпалӧмыс, да? Татшӧм ногӧн найӧ мӧвпалісны, да? Да, да, да. Мифологическӧй мӧвпалӧм. Ӧні тоже тайӧ татшӧм мӧвпалӧм. Вот гороскопъяс вот веритӧны ж, да? Да, эмӧсь йӧз, кодъяс, да, эскӧны. Вот тайӧ тоже мифологическое мышление. Вот. Ну. То есть сэкся мифологическое мышление вуджис мӧдторйӧ. Ну, шуам, ну, да, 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 формулаясӧ, да? Да, да, да. Особенно кор кризиснӧй татшӧм кадыс, йӧзыслӧн тайӧ активизируйтчӧ татшӧм мӧвпалӧм. Татшӧм мӧвпалӧмыс, да, сы вӧсна мый налы мыйӧкӧ колӧ мытшсьыны, да? Да, да, да. Медым эскыны колӧ. Эскыны мыйӧкӧ колӧ, да, и сы вӧсна мый тайӧ зэв колана йӧзыслы, сы вӧсна мый татӧг лоӧ налы сьӧкыд, да? И буретш фольклорнӧй традицияяс, наверно, вӧлі кутӧны мортсӧ, кор сылы лёк, да, буретш? Ну да, да. И вообще, как бы, тайӧ ещӧ татшӧм функция вӧлі и объясняйтны, кыдзи, мыйла ставыс артмӧ, да? Да, да, да. Медым эз вӧв, мед мортыс эз шӧйӧвош, мед водзӧ оліс, да, мед водзӧ мыйкӧ вӧчис. И кутіс мортсӧ, да, тайӧ традицияяс кутшӧмкӧ ногӧн. Ну вот, вот тайӧ областьыс фольклорнӧй сійӧ вот ловъяна, вот мифологическӧй, демонологическӧй. А кутшӧмкӧ татшӧм жанровӧй фольклорыс, ну вот, сьыланкывъяс, вот бӧрдӧдчӧм, вот, сійӧ уже тадзи кусӧма. Бырӧ, кусӧма, да. Ну, эз на кус полностью, но уже. Ну, сэтшӧм быттьӧкӧ кусан выйын нин, да? Да, да, да. А вот татӧн ещӧ юасьӧны, а мыйкӧ ті тӧданныд Тандзи Марья йылысь? Да, Тандзи Марья йылысь тоже юалім, конечно. Тайӧ буретш Ижмаса персонаж? Да. Сійӧ, по-моему, то ли Мохча, то ли Сизябскын оліс. Ну, тайӧ вӧлі бурдӧдчысь, коми бурдӧдчысь, татшӧм женщина, тӧдысь быттьӧ, коді... Колан, сійӧ вермис йӧзсӧ бурдӧдны кутшӧмкӧ висьӧмъясысь. Да, да, да. Сы дорӧ вӧлі ветлӧдлӧны, мед сійӧ бурдӧдіс йӧзсӧ. Сы йылысь, да, тоже висьталісны кык или куим информант миянлы, да, тоже юалім. Ну, быттьӧкӧ просто аддзылісны, а ещӧ ӧтик информант шуис, сы дорӧ пӧ челядь дырйи ветліс, сійӧ сійӧс тоже бурдӧдіс. Кутшӧмкӧ висьӧмысь, да? Да, мыйкӧ то ли кокыс жугаліс, то ли, ну, что-то в таком роде. Точно ог помнит. Буретш татшӧм персонажъясыс быд районын асланыс, наверно, да? И вот татӧн. Ну да, кутшӧмкӧ. А Ижмаын та кындзи вот эмӧсь татшӧм тшӧтш? Нималана татшӧм вот йӧзыс. Да, йӧзыс. Та кыдз легендаяс, да? Да, ну, эм лёкӧсь, эм татшӧм бурӧсь. Вот лёкӧсь тайӧ кутшӧмкӧ колдунъяс, еретникъяс, вот, кыдзи шуӧны, еретникъяс. Коді лёксӧ вӧчӧ. Лёксӧ вӧчӧны, да. А эм татшӧм бурдӧдчысьяс, тӧдысьяс. Кыдзи Тандзи Марья, да. Ну, сійӧ вообще легендарнӧй, конечно, Ижмаын. И мый ӧнӧдз на мортсӧ, а сійӧ важӧн олӧма, тайӧ вот мортыс? Сійӧ вроде, ну, 20 векын оліс, сійӧ, может, 80-х куліс или, может, 70-х, точно ог тӧд. Ну да, могила эм сылӧн. И вот сійӧ могила вылӧ ветлӧдлӧны йӧзыс, ну, быттьӧкӧ тоже там, ну, просто казьтылӧны. Ага. И вот татшӧм, гашкӧ, юалӧм. Сьӧкыд вӧлі экспедицияын йӧзсӧ вот сёрнитӧдны? Сьӧкыд вот тайӧ экспедицияын мыйлакӧ эз. Вот тайӧ вӧлі вообще ставыс татшӧм кокни да, ставыс просто тадзи. А вообще бывает по-разному, конечно. Мукӧддырйиыс сьӧкыд мунны контакт вылӧ мортыс. Да, кодкӧ оз кӧсйы, допустим, просто оз кӧсйы сёрнитны, и колӧ тадзи пробивайтчыны. Кывйӧн, кывйӧн, да? Да, да, да. Кужӧмӧн тшӧтш колӧ, медым мортыс и не обидитны, и мед висьталіс. Да, так нежедика кутшӧмкӧ проникайтны сы дорӧ. А вот, гашкӧ, мый тайӧ материалнас дженьыдика кутанныд вӧчны? Миян колис этша кад. Ну, вот кӧсъям вӧчны сборник? Сборник, да, по итогам экспедиции. И вот кӧсъям вӧчны, ну, сэтӧн лоас разнӧй блокъяс, вот демонологический висьтъяс, проза, ну, вообще проза, народная проза, йӧзкостса проза, сьыланкывъяс, вот. А сэсся исторический блок лоас. А сэсся туялысьяс нин тайӧс кутасны туявны, да, став исторический пластсӧ, то есть мый водзті вӧлі туялӧма и мый ӧні туялӧма. Сэсся тайӧ ставсӧ кутасны систематизируйтны, наверно. Да, сэсся, ну, кыдзи, да, кыдзи пыр вӧчӧны фольклористъяс. Да, да. То есть сначала расшифруйтасны, нет, сначала вӧчасны реестр. То есть запись кылзӧны и как бы, ну, тадзи вӧчны. Вӧчны реестр, кутшӧм сэтӧн лоас записьяс, да. Ыджыд аттьӧ, Даниил, мый волінныд миян дорӧ, а ме казьтышта, ми сёрнитім йӧзкост творчество да сӧвмӧдан да тӧдӧмлун кыпӧдан шӧринын уджалысь Даниил Шомысовкӧд. Видзӧдӧй «Ми тані олам» уджтас, аски бара лоӧ выль гӧсьт да выль тема, а миян эфир помасис, ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.